bahwa isu-isu tentang korban atau mungkin apa bisa jadi kalau lobahan bisa jadi batasan apa batasan paham maka itu sering muawatin dari hasil materi kalau bisa dana tapi kewe insya Allah pernah ngadamu isu seperti apa orang masalah di majelis sugan bisa menang keterangan anu tepat orang bisa meyakini tentang korban merugikan setiap amal harus diyakini berdasarkan ilmiah lain keyakinan hanya bersifat kira-kira atau wabdor. Jadi ibadahnya ada ibadah harian, ada ibadah mingguan, ada ibadah bulanan, ada ibadah tahunan, ada ibadah atau sahur sekali. Pasal apa? Ibadah anu harian, sholat fardu dan lain-lain. Sholat fardu harian. Sunahna aja. Namun anu mingguan sholat Jumat. Aya sunahna berjamaah. Aya ibadah bulanan. Puasa suruk, puasa berapa? 13, 14, 15, tanggal 13, tanggal 14, tanggal 15 setiap bulan. Tapi bulan Hijriahnya lain bulan Masehi. Ibadah bulanan. Ibadah tahunan haji sunahnya ada umroh berarti kurban termasuk ibadah tahunan jadi lain sekali ibadah tahunan kayak ibadah anu tamu belum sekali aneh haji mau tahunan yang terpilih hari laksana kedua kali datang baik dimunasabah bisa berjuratan 2 kali kawin bisa merepot memang jadi namun kawin dan kurban beda saeutik atau bisa gede beda kan kalau jelas masih bahasa orang mah terjadi reaksi orang teh 180 derajat kurban banyak yang mampu tapi tidak mau kawin tidak mampu banyak yang mau bedanya kawin mah teu mampu ge hanya maksakeun tapi kurban mampu ge hari-hari urip kurban diceritakan dengan berkaitan ya cerita Habil dan Qabil berkaitan dengan cerita Nabi Ibrahim saban pertama lain kita unggul cerita kurban dengan itu dipintongkeun dina kitab lamun dina cerita-cerita apa bahwa zaman Nabi anu terjadi ini zaman anu terjadi ini
di kulli umatin ja'alnaha mansakan. Untuk setiap umat kami memberlakukan syariat pengorbanan manasik. Pak ya, jadi setiap umat bisa syariat Allah resmi mensyariatkan pengorbanan. Bisa oke sebuah tradisi. Jadi bisa paham ya. Jadi umat naon pokoknya mah umat biasanya umat sebuah naonnya dari tamun dina satu habitat zaman komunitas, sebuah komunitas sosial, kemudian terjadi sosial masyarakat secara struktural. Maka rata-rata dirinya terjadi syariat pengorbanan. Kan lamun di dina Islam maupun aya nabi, lamun di non muslim aya kepala suku atau namun di daerah-daerah tertentu sok aya anu bisa dukun lah disebut nanti bisa naon lelahnya tokoh yang dituakan yang dikeramatkan kepala suku namanya eta kan sebuah komunitas ketika berhubungan jeung kepercayaan jeung agama pasti ada pengorbanan diurang ge coba jenis rupa-rupa pengorbanan. Orang anu yakini di Gunung Merapi ada apa, maka terjadi pengorbanan. Yang mempercayai, orang yakin percaya ada sesuatu di Laut Kidul ada acara pengorbanan. Bisa terang. Urang anu yakin di Gunung Himalaya ada anu terjadi sebuah pengorbanan. Baru lagi zaman Nabi, zaman Sayyidina Utsman di Sungai Nil ternyata ada syariat atau kurang masa disebut tadi budaya pengorbanan bahasa ayeuna. Kayak orang malah disebut kayak syariat pengorbanan. Asal Sungai Nil ngamuk banjir besar, kalau diyakini dewa atau Tuhan Sungai Nil karena biasanya minta parawan. Ayat cerita, kita ini ayat al-bidayah wa nihayah cerita berkaitan dengan zaman kekhalifahan Sayyidina Umar. Jadi pengorbanan secara umum masa disebut sesembahan, mempersembahkan ya, misalkan muncul urang Sunda sasajen apa sasajen ayah suruh ya nom kemenyan segala macam lah kadang-kadang bulu domba bulu muni tak pengorbanan ya. Jadi setiap pek banget kamu sulit sabis di dunia Quran mah bohong gak sama Allah itu. Pasti di setiap komunitas ada sebuah kepercayaan, di dalam kepercayaannya ada aturan atau syariat diberlakukan pengorbanan. Beda nate namun ke urang mah yang menuntun memimpin itu Nabi itu mah biasanya dukun ya curang memang sampai itu ngomong ada
bahasa Arab. Qoroba. Nah, tapi kan orang jadi bahasa orang. Jadi korban. Ya kan itu ya. Jadi dalam terjemahan si murid acan apa? Nah, itu korban. Korban pemerkosaan, korban pencopetan, korban penodongan, korban macam-macam, korban penipuan. Jadi non artinya korban. Kan orang kayaknya kurban kita tema salah. Nah, jadi kelaanan mengenal pengertian korban. Maka tina al-Maidah, benar al-Maidah. Lawan Allah waktu alaihim naba abnai Adam bil haq. 20 benar. 20 waktu alaihim ceritakan bacakeun dongengkeun perintah Allah kakang Nabi ka urang Quraisy jeung ka urang Yahudi. Itu peristiwa baglananya, tapi kan tujuannya ka urang kan. Tentang cerita lalakon dua anak Adam harus diceritakan bila hak benar, diceritakan sejujur mungkin, ulah pakai campur-campur aduk segala macam. Jadi ulah ayat tercampur cerita lain. Istilahnya mau ulah tersisih ikut cerita dongeng-dongeng anu lain seperti tadi kan loba peristiwa pengorbanan teh. Ini masih susah. Ketika taqarraba qurban, ketika dua orang anak Adam tersebut qarraba qurbanan, kalimat nanti qarraba qurbanan. Kamu nyeritakeun tata bahasa bingung sih ini. Dan sana hampurannya hampuran. Qarraba qurbanan, sabaha subhanan. Qaro'a paroko qurbanan. Jadi loba bahasa-bahasa anu sederajat. Jadi ada mengandung peristiwa ajaib. Jadi ajaib itu susah membacanya lelah. Dirinya teh aya qarraba. Namun bahasa qarraba pasti ibu itu mengenal bapak ya. Lamun qariba artinya dekat. Atau qarib sangat dekat artinya. Rokna dijadi dua, sangat roba dijadi dua. Jadi qarraba artinya mendekatkan atau mendekatkan. Ya. Cara macana beda. Pakai nun qurbanan ayat tambah nun. Dekat yang sedekat-dekatnya. Kedekatan yang lain, yang beda, yang khusus. Qurban. Jadi kedekatan secara ahli bahasa mah umum jeung batur. Jadi korban teh salah
teori pendekatan diri ke Allah. Maksudnya, tapi orang menjadi sesuatu yang tidak enak, korban penipuan. Jadi korban di hatian sebuah kecelakaan, sebuah musibah, sebuah kecelakaan. Pantas menarang korban. Hartina kurban adalah kedekatan. Cara mencapai kedekatan tertentu dengan mempraktekkan suatu pekerjaan itu. Ya, bisa apa lah, remang-remang maka sebenarnya disebut sahabat karib. Asal nama qarib. Asal nama qarib. Ada na Quran qarib. Ya contoh. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, saur Allah. Bejakeun Muhammad, lamun aya jelema nanyakeun kuring, bejakeun kuring teh sangat dekat. Qarib sangat dekat. Maka aya di urang sahabat karib. Tapi sahabat karib teh sakarabut kabogo. Nah, sebenarnya kan yang lagu rata-rata terus sakarabut kabogo sahabat karib. Jadi qarib teh artinya sangat dekat. Berarti kurban itu salah satu cara untuk mendekatkan diri ke Allah. Lain sebuah kerugian, lain sebuah kecelakaan. Jadinya mainan aremung dianggap cilaka. Memang betul. Da urang mah lebih duit 500 ya, ada cilaka dianggapna. Kau deui 3 juta kalau. Nah, mudah-mudahan ya, kelanjutannya sakit kebetulan terlalu panjang. Kalau batik sini jadi mengabayangkan materinya, mengenal apa itu kurban. Nah, akhirnya mah nyangakeun sabab dalam kurban teh masih gak sifat syur dina sistem atau teori atau hukum atau fikihna harus bagaimana kurban yang sebenarnya gitu kan. Nah, sebenarnya ngomongnya ternyata antara karena di sini lainnya mah saha nu boga isu, saha punya pertanyaan mangnya. Mana saya? Ya Allah, tadi mana? Ya. Mana sok beli saya? Bingung kira bulan ayat di mana. Tapi disebutkan jadi kurban itu termasuk ibadah tahunan. Jeung sok gegendengan babarengan jeung haji. Jadi kurban-kurban haji-haji semua waktunya. Kenapa? Ada syariat haji yang mirip dengan kurban. Jadi nah, ada istilah hadiah, ada istilah denda diat dina haji teh aya istilah-istilah anu cara pelaksana teh mirip jeung kurban. Contohna gagal melaksanakan tawaf, tidak bisa melaksanakan ini ganti dengan kurban. Jadi lo kurban dunia teh gitu. Jadi waktu nanti memang sangat bersamaan. Kenapa begitu? Tahunya beda nih. Ada dia nggak betul. Sangat sakit. Aslinya kurban teh ibadah kifayah.
Jadi maksudnya ibadah kifayah asalina berkelompok. Ini aja biasanya. Gelaanan kira. Isu di urang geus tertanam di urang bahwa sapi 7, domba atau baik atau kuning atau onta atau ya. Jadi kerah jelas. No disebut satu domba satu orang, hukum kepemilikan. Jadi hukum kepemilikan, lain hukum pengorbanan. Bisa apa? Atau hukum ketentuan yang bertanggung jawab mengeluarkan modal, yang bertanggung jawab mengeluarkan modal kalau domba 1 orang, lamun sapi boleh 7 orang. Bisa apa? Lain pengorbanannya. Bisa kok kabar? Jadi kurang paham nanti kurban domba 1 orang. Itunya. Nu jelas mah hukum menentukan yang bertanggung jawab mengeluarkan modal untuk 1 domba atau kepemilikan 1 domba tersebut harus 1 orang. Berarti domba itu menang dimiliki lebih dari 1 orang atau yang mengeluarkan modalnya lebih dari 1 orang. Berkaitan dengan kurban. Bisa jelas. Jadi tidak bisa domba urunan. Misalnya domba isi urunan. Itu bisa jelas. Jadi kepemilikan berarti kan lapor. Tidak bisa. Iya domba menang urunan. Jadi harus dimiliki oleh 1 orang. Gitu maksudnya. Ya, status domba nate. Lamun sapi boleh dimiliki sampai 7 orang. Dan di antara 7 orang teh ulah 1 orang menang urunan. Bisa kapan tuh? Misalnya ketika pelaksanaan pengorbanan, maka pasti yang jadi korban, yang akan terbawa korban, setiap yang terkait dalam ikatan keluarga. Kan ibadah kifayah bentuknya keluarga. Nabi Muhammad SAW pernah mawa domba 2. Al-Hamain Akronain diceritakan dari itu. Rambut marangai dina sawarema abyobain bodas kulit naduanan bunang bodas. Kemudian Nabi mengucapkan ieu ketika mengucap kurban nanti. Bisa diapalkan. Allahumma hadza minka walaka. Bedanya Nabi pemilik kurban, pemilik domba tersebut 1 orang, tapi bukan 2. Nabi mencipta sendiri. Ketika mencipta salah satu yang diucapkan ke Nabi itu, Allahumma hadza minka walaka fatakubal min Muhammad wa ali Muhammad. Artinya Gusti sabenerna ieu domba teh ti anjeun. Nah, berarti kan rezeki.
Jeung ku abdi rek dikorbankeun. Karena aja tidak ada yang menyuruh korban saya kecuali Allah berarti hanya karena disuruh Allah berkorban. Kusabab itu abdi nyuhunkeun ditati ieu pengorbanan abdi teh ti diri abdi jeung kulawarga abdi. Bisa kan? Nah, jadi lamun di mana kurang lebih kuring boga duit 3,5 juta atau 10 juta sakit lah ya sasakieu gitu berarti kuring boga kahayang 5 juta itu lain pamajikan boga kahayang itu lain makan budak bapak keun nya boleh anu boleh pas saya tuh berarti cek kuring kurang pakai kurban matu suri hawe matu kan kawin mengeluh padahal kuring yang usaha kuring membeli kuring anu sendiri kan ketika dikorbankan yang korban banyak tertulis anu secik pamajikan cek udah tertulis tapi karena iman maka baparidho abdi seperti ucapan Nabi Ismail. Fa'al ma tu'maru sataji muni insyaallah taala minasabri. Bapak laksanakeun perintah Allah ge bakal katingali bapakmu abdi jelema saleh. Tak anak saleh. Ari bulan kan bapak berubah. Tah abdi tutup seuli asapan ge. Cek Nabi Ismail mah bapak laksanakeun. Nah, jadi jelas kepemilikan atau yang mengeluarkan modal harus satu orang domba. Tapi boleh bukan domba 10 gitu mah domba itu mah minimal. Tapi ketika Nabi mengucapkan nyuhunkeun ditampi pengorbanan abdi jeung pengorbanan kulawarga abdi. Sebab mereka doa nu kadua Nabi mengucapkan kieu Allahumma hadza minka walaka fataqabbal minni wa ummati. Gusti tanti ieu kurban abdi ti diri abdi jeung ti umat maka saumat satu umat Nabi Muhammad di zaman harita Nabi ka geus dikurbanan ku Nabi kusah hiji doang. Tapi ingat kurbanan Nabi dari bulan lain. Ya, bersyukurlah jalan jemaah. Sebab cek ahli hadis moal bagean cenah Burhan mah tidak termasuk anakku manehna mah korban sendirilah. Ya. Cenah wallahu alam. Dari mah komentar ulama Nabi sudah mengorbankan domba untuk umatnya, berarti semua umat. Ayat menjabarkan tidak termasuk orang kaya masa waktu yang mampu. Nah, jadi jelas ya. Nu disebut satu domba satu orang teh yang bertanggung jawab, yang memiliki. Lamun sapi jeung kelasna 7. Cek ahli fikih walaupun beda-beda tujuan. Jadi anu sama sarua tujuan kurban. Ieu masih andena. Aya urang saurang rek kurban urang. Aya saurang urang rek nyunatan. Aya saurang rek kawinkeun. Aya saurang rek anu. Tapi boleh hiji sapi. Dan kebetulan 7 orang masing-masing tujuan beda-beda. Misalkan lamun di luar anu tujuan kurban wajibnya. Maka ketika geus jadi geus maut silakan nuker sunatan ambil, nuker kawin ambil. Nuker kawin ambil.
dibagikan ya yang mereka yang untuk kurban. Kebetulan barang boleh kecil apa ke barang yang mah bisa yang mah bisa diposisi dituntut seandainya satu. Kenapa dia nyimpulkan sabener nama pengorbanan atau sebut yang mencit itu ibadah lain mutlak dina kurban. Sanajan urang datang sema buru-buru lewat hayam pencit eta termasuk ibadah naon Nabi Ibrahim gitu. Kan gitu Nabi Ibrahim datang sema dibagiakeun silakan duduk leos ngarulas lewat heula kota pencit pasakeun. Nabi Ibrahim ya sakanya hasil kuring kolot balena sakit datang sema kamu mau di Jakarta mau datang sema aku pak baju ayam nu di mana sih lo ketemu ada kita beres sama satu isu. Jadi lawan ada seseorang anu kurban maka otomatis akan terkorbankan gitunya lamun kurban terkorbankan teh sekeluarga jeung saha anu ikut serta di rumah urang. Misalkan urang aya bibi, aya awok, aya anu dalam ikatan keluar satu rumah tanggung jawab hirupna napakahan ini terbawa. Otomatis ya. Nah, jadi nilai nanti semakin banyak di rumah urang aya 20 misalnya sebanyak itu pula. Allah marugi, dia beri pahala sebesar itu mual, Allah marugi. Tak gitu, jadi misalnya lagi. Maka ketika kurban tetap yang pemiliknya harus satu orang ketika domba, laki-laki sapi pemilikan dulu. Boleh sampai 7, lain puluh. Boleh sampai 7, bisa kesorangan. Sapi dia ini satu orang. Atau 10 sapi kesorangan bisa. Bisa tenang. Nah, Nabi pernah korban 100 onta. Berapa sabda Nabi tesangsara lain? Nabi tesangsara. Ya, sang korban 100. Maka yang 50 Nabi ku anjeun ada 50 di laksanakeun atau dijalankeun ku Sayyidina Ali. Maka dia hasil jadi menghasilkan rumusan hukum ya. Hukum aturan tiga ngalaksanakeun. Maka siapa orang yang berkurban maka orang tersebut yang bertanggung jawab otomatis kepemilikan mencitna ngabagikeunana sampai habis orang tersebut. Dan yang harus terlibat keluarganya. Kuring kurban, kuring harus, kuring ngatur ke anak ke majikan, mana bagian miskin, bagian anu, bagian tidak boleh. Orang lain tidak boleh terlibat. Nah, urang kurban. Jelasnya, tah eta teh aslina. Tapi Nabi 100 250 ku Nabi aya pembantu-pembantuan 250 dari Sayyidina Ali aya pembantu-pembantu Sayyidina Ali bahkan Sayyidina Ali nyaritakeun kuring muruhan ka tukang mencit atau jaga min indi kuring muruhan tukang mencit gak kuring mangga mencit lain tina kurban duit kuring jelas. Satu kesimpulan boleh nyuruh batur atau ngawakilkeun ya, maka diurang lahir panitia supaya panitia
Yes. Saha otomatis lamun si orang kurban tersebut menyuruh orang berarti buru-buruan. Ibu. Nah, kapan ini kan? Nah, akhirnya tanyakan ke tukang jaga, lamun menjit, nyisit, sampai nyacat, sampai ngabagikan, kira-kira sama guru. Sama biasa sama kan kawan. Maka si murid pernah ngobrol-ngobrol dengan orang-orang tentang panitia kurban. Sebarang orang sapi obat dulu, itu kira-kira ada otak mereka satu otak. Obat dulu, nanya pegawai 300 jelema panitia. Kita biaya operasional gitu lah, cuma kurang lebih 15 juta biaya muruhan panitia. Nah, gitu. Ya, kita keterangan tadinya. Nah, jadi mana ini ada hal-hal saja. Emang ada tanya tadi kan diterangkan masalah kepemilikan untuk kurban 1 ekor kambing atau domba. Jadi modal lagi harus ditabung pribadi. Yang ada kan kadang sejenak akhir lah, abi boga budak ya 7 ada kapan barudak abudunan gitu ta, barudak abudunan jadi abi tengah luar modal. Tapi kepemilikan harus saya atas nama sendiri, boleh kan? Atau dia seseorang yang sudah meninggal, nereongan anaknya, tak kepemilikan atas yang sudah meninggal. Pindah kepemilikan dia rupa-rupa, ya, pindah kepemilikan, ayah hibah, ada jual beli, ayah nazar, ayah wasiat, ayah waris, ya tapi pindah kepemilikan. Jelas. Sitika abi boga sadita berarti tak mak merek, otomatis uang tersebut jadi milik ibu. Betul. Nomor kedua, abi gaduh 500 sama abi merek 500 berarti atau nyumbang 500 berarti kepemilikan uang pindah ke ibu. Semua memberi maka pemilik uang jadi satu orang. Lain manganyukeun dan bisa. Atau kena diberi nganyuk berarti lamun doma ada yang belum terbayar hutang berarti kepemilikan tidak sempurna. 2 juta heula kayaknya ya tahun harus 1 juta itu dibayar teu sah kurban lantaran meureun teh sukuna anu can kabayar teh. Nah, jadi kepemilikan belum sempurna. Jadi lamun aya nu kudunan harus ikrarna bener. Urang merek kamaneh, urang hibah kamaneh, urang nyumbang kamaneh, urang dibeukeun eurit urang ngiluan kurban domba teu kaci, harus kepemilikan. Jadi harus kepemilikan. Lamun soal pahala ya tak bagian, lamun keluarga mah teu kudunan ge meunang pahala, komodi lamun ikut menyumbang. Tadi masalah tentang tidak boleh udunan. Justru kan kalau yang begitu istilah udunan. Udunan tersebut teh urang mulai domba euy rereongan. Kan gitu. Lu di urang saanu, di urang saanu, di urang saanu berarti domba itu milik bersama. Bisa dia betul paham. Tapi lamun ada seorang nu hayang kurban, anak loba, makeun ku abdi bere saanu, si anu bere si anu. Berarti kan si anak teh mere duit ka indung, berarti indung duit tersebut jadi milik indung semua. Kurban lagi indungna. Kemudian indung teh meuli domba. Kurban salah. Berarti akan terjadi transaksi kepindah kepemilikan domba, nyangakeun artos nabi domba. Kan udah pembogaan.
tidak termasuk pemilik budak mah da eta mah nyumbang duit geus jadi duit terserah mah pakai bioskop bae pakai stikeun nah itu maksudnya teh nya Kita sakedik teh ya ayeuna di urang kan seueur naon arisan kurban ya. Di sisi lain pan tadi Islam mah kudu mutlak memiliki satu orang yang tidak dianjurkan ibadah ge di sana mah nanganyu dengan arisan tanda kutip kurang teu nganyu meureunna di arisan sabarna arisan bisa jadi teu meunang arisan kurban bisa dan aya patokan titih lain contohnya kullu hibatin bisatin haram baik kullu hibatin bisatin haram setiap pemberian bersyarat itu haram kurang ayeuna bere 1 juta nyata yang beri 1 kita tahu harus mana kudu beri ka urang 1 juta berarti memberi dengan ada syaratnya haram kalau sok manehna kurban urang lah kudunan tapi kita oke urang ieu bagian urang gitu teh dan haram dengan bersyarat ya beri Orang oleh ayana kan anu kurban rata-rata anu kurban cara ieu cara memberikan upah untuk panitia mana diberi naroskeun mah ieu tapi pan musim kurban aya nu bari ditaroskeun memang kamari keayaan keneh pentingnya aya keterangan bahwa kurban itu bisa dibikin sareng ekah terus anu kadua panginten ieu teh anu tadi disebutkeun domba pemilikan 1 orang kelas 1 7 kelas eta upami standar gitu nya upami standar maknya pada sapi detik kutujuhan dan itu kan berarti aya standar gitu nya dina eta mah kelas anu kaduana domba cenah sok keterangan duka ya walau alam gitu nya manjingna teh kantos ngumlakan dan gitu nya aya keterangan itu dan tamisna kelas eta mulakan tapi alit tapi kesan mulakan ageun tak kumaha begitu eta sah-sahan wae teh kitu tah eta sapi anu misalkan kutujuan tapi alit kan gitu eta kumaha tah standarna gitu likul kibasin musinah gitu tempat syarat musinah teh kurang sok dihartian 1 tahun ya musinah teh padahal sinah teh hartina mah untuk tumbuh gigi baru kurang sok dihartian munglakan sama saja kan musinah teh tumbuh gigi baru berarti pasti geus munglakan tapi belum tentu gigi baru muncul sebab lamun domana geus kolote bunga kan demikian jadi budak satkoplok kuntung gigi baru musim nanti tumbuh gigi baru di dieu teh meureun da ulama teh nya aslina hadis kitu nya musimna ulama teh menjabarkan di tempatnya beda. Domba urang mah rata-rata 1 tahun atau kurang 2 bulan. Wah, tenang. Nah, kalau pada ikut istihad masalah itu. Domba Nusantara kayak gitu lah, Nusantara. Baheula berenang lain. Ayo nah supaya enak di rumah. Rata-rata hate antara 1 tahun di sini. Munglakan jepuran tapi ketika musimnya di sekitar daerah Iran ada kejadian ternyata domba teh tumbuh gigi baru teh umur 7 bulan. Maka Imam Hanafi boleh pakai domba umur 7 bulan. Mulai Imam Syafi'i penelitiannya di zaman mirip jeung daerah Nusantara rata-rata kurang 1 bulan
bulan dari setahun sok aya nulis, maka disebutnya asal mulakan walaupun belum 1 tahun. Tapi lamun temulakan tapi dijamin 1 tahun boleh kaasup mesinna gitu. Jadi standar teh mungkin diambil 1 tahun walaupun can mulakan. Tapi walaupun kurang dari 1 tahun namun dicoplok itu standarnya di rumah. Namun dah ukur 2 rupa sakaja simpulnya 2 tahun. Iya standar nanti 2 tahun atau sebelum 2 tahun kurang 2-3 bulan geus mulakan boleh kan geus mulakan. Lamun standar sapi begitu udah sama. Tanya kan katuan sapi ayo mulakan sapi sabra. Kan disebutnya jadaah. Jadi sapi mah jadaah dalam arti geus beger. Ya, sapi itu geus beger, tanya kan katuan sapi. Umur seberapa tahun? Ya, jadi sapi. Walaupun taruhna can tumbuh, tapi sapi itu geus beger. Jadi, yang gitu lamun onta mah kurang lebih 5 tahun manjing dipakai nate, dipakai bisa kurban nate itu. Dina syariat itu disebutkan jenis. Jenisnya mending sabar jenis diurang kayak sapi non musim jenis segala macam. Jadi sebutnya kategori sapi, kategori mending jadi kelas. Maka dua rupa makanya diurang itu ada istilah dina kayak muka satuan. Lamun dina Quran mah aya disebut an'am. Bahimatul an'am, bahimah maitoma. Ya aya itu. Tah lamun kelas sapi onta disakelaskeun teu diukur ku namun gede-gedina tapi kategori jenis makhluk itu. Jadi walaupun leutik anu penting mah leutik nate leutik sehat. Jadi lamun digambarkeun mah sekurang hatinya pasti lamun identik nasihat pasti lindung. Naon berarti nggambarkeun lain sakadar sehat secara si induknya atau si materina si sapina sehat termasuk sehat dalam pemeliharaan. Sebab Nabi pernah nggambarkeun teu meunang ngadahar keledai lemur teh dimaklumkeun. Namun sababna zaman harita di Mekah dek di Madinah. Jadi kan padurang motor. Jadi masyarakat teh pasti keledai boga. Mun urang pasti motor boga ayeuna. Keledai pasti boga. Rata-rata liar. Barang dahar nate namun lain, jadi sering kali keledai lemur teh sok ngadahar kotoran. Ya, kotoran, jelas. Tai anu lah gitulah ya, itu jelaskeun. Lamun dikiaskeun, berarti urang teh lamun bagi sapi kan aloba sapi lemur. Kadang-kadang di daerah tertentu sapi di tempat sampah geuningan saraya. Tah anu kitu teh ulah, walaupun itu tapi tidak sehat hidupnya. Baik, jadi sehat lain sekadar sehat secara fisik, tapi sehat pemeliharaan. Beureun hartina teh jangan sampai mengandung penyakit, walaupun tidak sedang akut. Ya bisa aya we sehat kaberongna padahal di dalamnya ada penyakit begitu maksudnya. Ya, jadi dina masalah eta mah teu diukur gede-gedina tapi jenisna dan kualitas. Walaupun sapi Bali leutik, cekrang leutik kan ya, tapi lamun kualitasnya harus itu sehat. Jadi ada 7 gitu. Ya. Walaupun aya gede, aya sapi mencapai 800 kilo, aya sampai 1 ton 2 kintal, aya harganya sekitar 36 di bawah 40 juta. Isi khayal mana.
boleh anggar ketujuhan gitu. Anggar ketujuhan. Tapi eta mah Allah bijaksana tentang pahalanya. Semakin banyak berkorban, pasti pahalanya berberikat. Kira-kira begitu. Lamun masalah akikah jeung kurban itu sesuatu yang berbeda. Ya. Lamun kurban mah hak perseorangan dan terbawa keluarga. Lamun akikah mah hak indung terhadap anak gitu. Beda nanti. Jadi itu aya hubungan antara kurban jeung akikah. Lamun akikah termasuk kategori ibadah saumur hidup sakali, lamun kurban mah setiap tahun. Ngan kusabab materina eta-eta kene sarua domba, sarua sapi, jadi dianggap sarua. Padahal cara pemberian mah beda. Ari akikah mah asal, ari kurban mah atas. Kira aku gitu. Upamanya masalah pertawasan mah teh beureun berkaitan jeung kasus simkuring. Maka dina ayat tadi ita qarraba kurbanan pasukubila min ahadima wala yutaqabbal minal akhar. Qala la aqtulannaka qala innama yataqabbalallahu minal muttaqin. Ketika Habil Qabil terbukti, Habil diterima, Qabil diterima, maka Qabil awas ya paehan ulah ngancam lah katakan. Maka cek Habil innama ketentuan dipastikan atau kepastian ditentukan. Nu baris diterima ku Allah mah ketika kurban itu dipasrahkan dari seseorang yang bertakwa. Ya, jadi jelas. Lamun anu kurban teh jelema takwa baru diterima ku Allah. Ya, jadi lamun dina ayat sejen la yanalallaha luhumuha wala dimahuha. Moal nepi ka Allah dagingna atawa dagingna walakin tapi bakal tepi ka Allah mah ataqwa nilai takwa. Jadi orang yang tepi ke Allah teh atau anu diterima ku Allah teh nilai ketakwaanna ya. Berarti lamun urang hayang diterima ku Allah kurban urang, satu diri urang harus takwa. Kan tadi saya bilang ceritakan biar teh bab takwa berkaitan di kurban, kata kurban ini. Lamun urang berkata dengan takwa diterima ku Allah dari nilai ketakwaan, urang pinahula kana hari sejen saur Nabi Allah amil kafahi, setiap pelaksana itu sama dengan pemilik. Pelaksana ada juga ayat kalimat kami di Paknya. Jadi menurut si orang yang berkorban, si orang panitia pelaksana kurban, mun hadis Sayyidina Ali, yang kurban kan saya ngomong Nabi Muhammad. Ya. Berarti nilai Sayyidina Ali dalam segi pahala itu bisa disamakan dengan pahala Nabi Muhammad. Biasanya di rumah berenang, lamun si pelaksana sebut teh meunang panitia lah, panitia. Nah, perseorangan panitia. Bakal meunang pahala teh sarua jeung orang anu kurbanan.
Dileina teh, tapi jenis pahala teh sehingga kumaha ngan dileina gitu, nilai pahala teh. Berarti bersyarat bersama. Secara tidak langsung ngadisyaratkeun si panitia pun harus orang takwa. Kan saya yang kurban, berarti menyuruh orang, panglaksanakeun kurban. Kan harus saya takwa, si pelaksana pun harus takwa. Lantaran Nabi, si orang subjek yang berkurban itu ketika menyuruh, si pekerja itu harus takwa. Ya, jelas sebenarnya. Nu mencipta harus takwa. Nu nyisipna harus takwa. Nu ngabagikeun yang terlibat semua harus takwa. Tapi kenyataan jelema ayeuna khususnya di perusahaan-perusahaan ketika perusahaan berubah nu tarasana tukang ngomong jadi panitia. Ya coba kan, jelas kan? Ayeuna urang kurban kan banyak yang mari. Bagaimana? Nah, lamun orang takwa cek Nabi kieu seolah-olah ngagamarkeun mun maneh teu becus kurban tapi hayang boga pahala kurban, bantu saja orang kurban. Urang mah teu bisa kurban, dan teu boga duit, aya nu rek kurban. Ku urang mah eueuh, da urang mah hayang pahala siga maneh. Bukan untuk berkhianat, tapi rek ibadah. Kan kurban tersebut mendekatkan urang ke hayang deket jeung Allah, tapi teu bisa. Teu boga modal dalam jenis kurban. Mun maneh kurban, urang mah lah ngalaksanakeun lantaran urang ge akan terbawa dekat. Pasti jelema takwa mah pikiranna ka dinya. Ya, lain perut pada diri. Yes. Sadar benar. Ya, naon sababna? Banyak nilainya teh. Lantaran dari sekian jumlah orang anu kurban teh lolobana duitnya pas-pasan, eueuh leuwih. Da pasti berbahaya pas-pasan, dah hayang kurban, maka itu kesempatan orang lain. Jadi orang lain teh akan punya pahala. Jadi pahala juga keilmuannya dengan nilainya sama. Itu. Jadi lamun ikut campur dalam masalah kurban, karena Allah lah yang pahala, yang bawa kok. Hayang dua, hayang tilu, hayang obat. Hayang nyumput ke. Ada nu request mana? Request nabi cenah abdi hayang huluna, abdi hayang sukuna terus aya nu request. Tadi teh tentang hulu apapun tuh itu pun hak mereka, boleh saja minta. Tapi ketika diberi tempuh putus. Naon masalahnya meureun panitia teh punya kebijakan mana yang lebih tepat diberi. Itu kan ya. Baik benar mah. Kayaknya boleh saja kan ketika kebagian ulah putus. Lantaran nadi dulu panitia teh. Ketika cokor hiji nu meta obatan dan harus dibagikan apa berarti dagingna hungkul namanya. Lamun menurut keterangan hadis Nabi pun nyarek la tabihu jildil dukhiyah, teu meunang ngajual kulit dari kurban. Nyarek teu meunang ngajual kulit kurban. Berarti di dieu teh punya arti di antara satu si orang yang kurban. Jelasnya si ulah mereka duitnya orang menek betul duit berarti kurban tidak sempurna. Nu jelas si orang kurban teh jangan mengambil sebagian apapun dari kurban. Berarti campur bisnis. Tah orang kurban tapi kadang duitnya dijual kurang. Tah satu.
Ya, terus. Kedua, berarti kulit tersebut hak dibagikan. Jadi itu nama eta mah kembali karena situasi kondisi. Ya, betul. Cing, ibu-ibu, bapak-bapak, mana mata hayang baik nanya kulit baik. Lalu kulit huruf, kulit buntut. Mana aing bare buntut kan bingung. Aina dikeuntan we saru. Coba pikir ulah bagian sagede kulit mah kudu ngorok ya kan lebih baik diuangkan dan dibagikan. Ya, lalu masalah cokol segala macam yang penting dibagikan, yang penting dibagikan. Gede letikna da sesuatu anu manurut atau apa? Ketika sesuatu dibagi-bagi hancur nilainya boleh tong dibagi. Seperti contohnya, ketika indung bapak maot boga mobil hiji wariskeun, bisa dititipkan. Kan gitu mereka. Rusak, urang bagian setir, urang kan hargana. Tapi lah mun hiji mah berharga gitu, bisa jadi berhargana. Nasa tau kayak gitu. Jadi lamun aja cokor sakit bagi 5. Leungit sung-sung aja mah. Ya, deuheung bagian aya apa kan bergedul-gedul. Nah, jadi nu kitu mah wayangna meureun panitia harus bijak. Itulah ya. Itu salah sahina. Aslinya mah harus bagi ke. Sedangkan hakikat kurban kan geus jelas yang wajib dibagikan hanya daging. Ya aslina mah sabab aya hadis-hadis sejen. Hadis-hadis sejen anu seolah-olah menggambarkan yang lain itu wajib dibagi. Dan sabab kurban daging. Anu wajib dibagikan daging. Ketika geus teu beuki kan di batur mah geus hiji cenah jarwana lantaran geus teu payu. Geus ada mungkin teu masalah. Kecuali lamun masih kena siap narima harus bagian kabeh. Atawa marot darurat susah dibagikan difungsikan lain. Tah mun sin kuring mah sok dijual. Tapi dibagikan terus terang bentukna lain. Beli rokok, beli kopi. Kita terus terang. Nah, saya kan sampai karawe. Baru kopi gimana? Lama kuring kan orang model mah tuh, dari buku. Kan dikasih upah potong kan bu yang korban panitia makan. Nah, jadi si kuring mah mengambil tadi tuh. Lama kuring kudu ngambil upah, maka kuring minta 1 kali mosong 300.000 lain. Akhirnya kuring rek nanya sok. Geus nyaho teu cara melumpuhkan sapi. Teu apa kan? Geus nyaho teu cara ngabareng ka sapi. Teu apa? Kare. Coba, kuring mah apa? Banyak pelajaran. Ya, cara mencit apa? Tapi ribut jika anu hayam kawin. Jadi bingung tinggal hidup akhir-akhirnya mamat deui. Walaupun mamat itu katakan belum sempurna. Terus terang masih kena radikal kan. Jadi radikal saat masih kena sistem jagal, lain sistem orang yang berkorban. Tapi kan orang bersih banget ini kan dipercaya. Nah, ya nanti harus ada pelatihan bangun erek. Jadi kuring teu bisa nolak siapapun ikut kerja, lamun terserah niatan. Kan kuring mah berbaik sangka, karena ada keterangan siapa yang melibatkan diri karena Allah, yang ingin ganjaran ikut kerja, bukan cari untung. Itu saja. Ketika begitu, ya terserah pribadi lah. Kan jelas seorang kurban atau si jelema pemilik kurban mau dirugikan pahalana ketika dikhianati. Wah. Kecuali itu tadi lebar saware itu secara harus mutlak ini dipersembahkan untuk Allah. Jadi orang harus mutlak ini untuk Allah, banyak orang kata pengulangan. Orang baik ayat 9 malaikat ciru tersebut kan.
teresep. Makanya, berada di kecadelikan kan teresep. Kira-kira mau orang ditun ke Allah kumaha? Jelas kan? Ngan Allah teh bagus Allah teh. Maka Allah silakan mun maneh aya kamelan, aya kamelong. Eta mah Allah nu bere. Jadi teh hayang urang. Allah bagus, maka cek Allah mun maneh aya kamelan kamelong sok bere heula. Eta mata disarihatkeun we aya istilah dibagi kieu. Atawa kieu Allah teh apa kurban hayang bari urang nafsu keneh kana daging gitu. Ya kan? Nafsu keneh kana daging. Cek Allah bari sampai dahar kumaha sabari. Jelas. Eta mah pemberian Allah ka urang lain ka hayang urang. Urang mah kuduna lillah. Gusti pasrah. Cek bahasa kumaha Gusti teh anu pek di hidup ieu. Ketika Allah memberi, terima. Ketika tidak, jangan. Kototan terus ikhlas. Ya, jadi karena pahamnya, ketika orang kurban, rojol teh panitia, beureum panitia teh ada kebijakan. Terima saja harus, terima. Eta mah lain di Allah merek. Ketika teu merek, kenapa? Teu masalah, ayo geus ka Allah. Kayak urang beli merek. Kan geus dikeun ka Allah persembahan. Jelas sebenarnya beli kuat tapi jangan apa mana teh kurban kan ada itu eta mah pemberian Allah ngan menurut carana dilimpahkan ke panitia, maka panitia lah yang bertanggung jawab apakah panitia teh jujur bener bagus atau tidak terserah cuma panitia dosa tanggung panitia bener buat rupiah terserah ya, iya sekadar solusi. Asli nama cek simpulinnya si orang kurban harus kerja sendiri. Ketika tidak mampu, buruhkan lah. Itu asalnya. Satu, karena ada hadis tentang itu ya. Ketika seseorang tidak mampu, orang lain berkeinginan. Si ini mampu bermodal, saya punya tenaga. Ya, jadi terjadi silaturahmi, terjadi babarengan cara neangan pahala. Ya, jadi insya Allah lah. Jadi si murid ketika ada anu bingung. Maka si murid kieu aya nama. Jelas sebenarnya. Maka tidak ada upah. Dan yang harus memberikan upah mah si orang kurban. Jelas sebenarnya kan mana nih? Da urang mah ingin terlibat merasa mampu kurban pahala hayang boga ada kiluan we. Kira itu diurusannya. Lain dan memang tidak harus dari kita. Kan urang bareng bantuan karena Allah, kita perlu ke Allah. Lamun anu kurban kita bukan atuh boleh. Tulisan itu kurban. Kan dia mau penawaran di Allah, penawaran di Allah. Siapa yang ingin pahala, libatkan diri, maneh gak bisa bagian. Jelas, berarti kalau minta. Berikan kurban. Ya, bukan kurban. Jadi jelas, insya Allah maka tidak ada upah. Tapi lamun hayang upah, minta kalau kurban. Ampun agak sibuk ini itu minta. Karena tak buruk, no? Udah, hayang membagur sibuk. Kaya membagur gitu, walaupun terkecil. Jadi jelasnya ia tanggung jawab punya akhirat, maka insya Allah memang mau ada istilah upah anu digawe. Ya, namun hayang puas, cinta harus yang sebulan, pasti orang bakal masak itu mah hak orang bekerja itu ada. Jelasnya, jadi si murid juga ya PRT atau kan berdebat usahakan seperti mungkin. Ya malah ada kelebihan, ya yang lain harus memaklumi. Lantaran beda, narima jadi diambil sendiri. Bedanya, kurang nerima enak. Rajin bagian punyok
Putus mungkin beda nanti eta. Nu digawe warga gede lah. Urang mah hayang kepikiran heula. Eta mah kebijakan panitia sanes buruhan. Jadi ulah komplain, apa bisa lagi? Nah, insya Allah paham sebenarnya. Nah, simbolin maksudnya yang boleh jadi fitnah yang terang-terangan drama gitu kan. Tapi ampura alus nama lamun digawe kabeh bisa kabur. Nah, itu pasti. Tapi kalau dulu gitu. Nah, saya kira itu. Insya Allah paham saya. Ya kan nih, enggak ini aja. Jadi beda hati antara kurban mendekatkan diri kepada Allah, itu kurban orang Sunda nah jadi musibah atau jadi kecelakaan. Nah, jadinya cek simpuling ge. Namun ari hatina kurban teh da asalina mah kitu sakat tapi kurang memakai kata-kata itu geus berbeda. Sabab lamun bahasa Arabna kan disebutna teh sahibul musibah, orang yang kena musibah. Sebenarnya mah masuk penjara musibah, lukatan kok itu musibah, anu maling itu musibah, musibah agama disebut nanti. Sebenarnya mah musibah agama, atau walaupun sisi materi mah ada istilah boring, orang yang kerugian, orang tertipu, orang tercepet, atau misalnya boring kerugian. Lain kurban. Dan menurut sahabat ulama menyelamatkan bahasa bahasa Indonesia. Jadi urang teh simpang siur pengertian teh. Jadi cek simpuling korban itu sebuah keuntungan, kesempatan untuk dekat diri jeung Allah, tapi malah dianggap kerugian dari sana. Bahkan pantas aramu gitu. Nah, ada segala dengan SAP kali pikir hingga standar pikir ke standar hukum. Tapi lamun standar etika, standar kecintaan mah teu aya batasan. Ya, abdi mah bukan hayam kurban teh sama sama. Bener, tapi lain kurban syar'i disebutna. Lain kurban syariat pengorbanan individu. Sebab Allah teh teu narima dagingna bisa disebutkeun teu ditarima sapi nama teu ditarima domana mah. Tapi lamun maneh takwa tak maneh takwa nanti. Apakah Anda kurban itu berdasarkan takwa? Nah harian, nah akar pangkat kan beda-beda. Nah gitulah sebenarnya kesimpulan namun itu berdasarkan takwa. Insyaallah mudah-mudahan saya sampai. Nah, jadi ketika ngerti mudah-mudahan pasti ada sesuatu jadi ahli dan mudah-mudahan. Saya ketuai insyaallah mudah-mudahan Allah kita terima Allah. Dosa ulang ya, kehidupan Allah rezeki berkah ditambah bisa ibadah. Jadi walaupun tidak melalui kurban, tak korup mendekatkan diri mah lain kurban ngumpul aya segala amal ibadah anu ngadeukeun diri ka Allah Subhanahu wa taala. Ayo malam hari ini.